Puilano hambai, chwng tini haino hai 11 Mandai Mondol bai kaisa joining hai khe lamsongma panda khalaijak kha. Chini Kaithram ADC Village Committee o booth number hwnkhe 26. Hwnkhe chwng oro tini sai mankha, borok dirgo din Tipra Motha o tonglaimani. Hwnkhe tabuk Tipra Motha yakarwi Bharatiya Janata Party ni je Modi ni uansukmung, hai khe Modi ni naisikmung, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas, Sabka Biswas. Mane obono uansugwino, obono chajagwi, hamjagwi borok tini chini Bharatiya Janata Party ni bana romwi chini party o haikha. Total family hwnkhe aat family, mane aat poribar, hwnkhe total voter hwnkhe 24 voter. Hwnkhe chwng tini haino hai bongno chini Bharatiya Janata Party tei 11 Mandai Mondol ni wngwi hamjakmung tei lamsongmung bongno tini simi chwng bongno twiwi bwskang dino chwng teibo kaham khe samung khainai, obono wngthu Bharatiya Janata Party ni je uansukmungno, je bini ideology, boni bini je naisikmungno chwng naisigwi bini loge samung khainai, oboni bagwi bongno chwng tini mondol ni wngwi hamjakmung tei chibai yapharo. Hambai jotono.